Gapot ikinadayo ti lugar ken kinarigat apoy ti dalan talo barangay ti Tubuabra. Subsupply ti kuryente ti may isang mini hydropower plant. Agsubli ni Mark Masudo. Sumagmamanulayang ang lugar ti saan pa'y anadano ti serbisyo ti Abra Electric Cooperative ti Barangay Kili. Alangtin ken baklingayan ni Tubuabra. Adayong amin dagiti lugar ken narigat ti dalan. Tapno mabenepisyaran dagiti umili. Imunan anang iyeg ti abreko ti solar panel. Ngem sa nga pulo ket talo lang ang residente tinangait ang mangala, tamang inaanda ti 300 pesos kada bulan ang mabayadan. Dado mga nagbutong nga nangala na ipunada nga may dapat madawnan iti binulan nga 300 plus dayay 50 nga bagi ti kwati baka. Nag-request dagiti umili ti mini hydropower plant iti uneg ti Nem Atawen, pinatgan ti gobyerno probinsyal ti Kiddawda. Naipatakder dito abasita hydropower plant amang mangte ti kuryente kadagiti talo a barangay. Dakkel iti atulong kadagiti residente aglalo kadagiti addaan ti basit a negosyo. Dakkel sa negosyo mabaring pag negosyoan no ti kuryente kaya naman amin uray naman niya dagito materyales. Ngem limitado laeng ti panagusar ti kuryente. Manipod alas 8 ti bigat aging alas 10 si rabi ti schedule. Saan ang mabaling tagusar ti refrigerator, electric stove, plancha, washing machine, ken rice cooker. Mark Masudog, Balitang Ilocano.